mẹ́bí wọ́n lọ́mọ nìbàdàn nílé Olúyọ̀lé ni ọmọ àjẹgbínjẹ karahun ọmọ àfin karahun fọ́rímù Ìbàdàn mọ́jà o tí ń kógun kára wájú ogun jájárí kókó wọn nílé Olúyọ̀lé rí mẹ́bí olórí ogun ni bàbá tó bí lọ́mọ ń ṣe mẹ́mẹ́rin lọ́mọ gbọ́ sásá ogun ọmọ àgbọ́yàyà ogun mọ́mọ́ ìyá ọmọ àdúró kárakára lójú ogun Ìbàdàn ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹ̀rìírí lójú ogun ìlú Ìbíkúnlé alágbàlá jáyàjáyà ìlú Àjàyí Ògbórí ẹ̀fọ́n ṣe fìlàfìlà èlò látàn ṣá Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Ìbàdàn máa jòrò sùn ọmọ àjẹgbé fi karahun fọ́kọ̀ mu ni mo pé Ìbàdàn májá o ìran bàbá yẹn bá ní ṣọ̀rẹ́ àìmúni lọ sójú ogun Ìbàdàn mèsì ọ̀rọ̀ ẹ ò gọ̀ níbi olè tí ń gbé jàre olóhùn gangan ni ẹlẹ́ni lómi ti tẹ́rù tọ́mọ́ ń mu Ìbàdàn tó gbonílé tó gbàlejò mo gbà ṣèjèrè lómi àbúwẹ̀ èèyàn yín wáyé kó mọ́ láhùn kankan lára ìjà gbòòrò làrùn Ìbàdàn ibẹ̀ sá ní ṣẹlẹ̀ àwọn bàbá tí wọ́n gbé bí ọlọ́mọ gangan ni